kas ma käin jälle maa? Kuidas sa tahad mind? Aa, see band. Kas nii on hea või? Kuidas sa... Teile keegi klapid ka paneb või teile nagu pohvi siukestest asjadest? Ei, me teeme selle kõik ära. Rahu, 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 chill, chill, chill. Võide, võide, või. Sander. Ma arvan, et mul peaks hea olema. Sander. Ma olen professionaalne podcaster, väte. Relax. Ma... Ma mõtlesin, tead, mis ma mõtlesin, oks hea või? Jaanipäeva episood, kus tuleb külla Tauri küla ja promob oma õue lihtsalt. See oleks päris naljakas. Jah. Ta peaks tulema. See oleks väärt. Jälle selle full kilekotiga. Aga ta peab hakkama päeval jooma. Ainuke klausel. Kohustus on see, et ta peab olema enne Haapsalust välja saamist, peab olema mingi paar promilli sees. Kõrgelt meil on mikrid nii hästi ees, sa pead midagi välja mõtlema tann. Ja see... Päikesjänkudest ongi reklaami saamine on see, et sa pead nagu tasuta saad teha, aga sa pead full mälus peaga, ise tuled saatesse, ise reklaami. Ja sit püksis, 6 promillises joobes pead suutma rääkida ja pooltest tundi riffe vastu pidama. Niimoodi, et me teame su isikliku elukohta asju. Stuudios on hästi palav ja ainult õlle on. Ja. Sooja õlle. Sooja tumedat. Purgi peal oli, et sauna õlu on. See on jumala pohvi. Jah, kõni teest läbi. See ei ole mingi asi. See ei ole podcast, see on saade. See ei ole nagu... See ei ole mingi asi või? Mis see on? Mis see on? On jah. Aga me oleme, ongi, live publiku kõik. Ei, me peaksime ühendama selle kommentaaride mikri teile. Aa, tegelikult küll jah. Paneme ühe SM58. Meil on see Shure ju, meil on siis juhetaja. Jah. Tai tai. Ei muidugi. Ta saaks olla nagu impartial judge. Ja nii kaua kui Ja täpselt. Ja nii kaua kuni Sander meid aitab, siis tahame tänada omalt poolt Päikesejänkude lasteaeda, et nad lasevad oma huvi ruumi kasutada meil. See vaba, noh, praegu laste on lõuna unak ja see on see aeg, mille me teeme. See lasteaed ise läks pankrooti mingil põhjusel. Aga nüüd vabanesid ruumid. Kuule. Me saame siin teha. Me võiks teha fundraiseri, et see lastaad ära osta. Vatkus, ära lastaad. Päikesjänkud, saade. See on esimene hooaeg, esimene episood, Päikesjänkud, saade. Jah, see on nüüd seriaal. See on põnelik. Ma tulen sul appi kohe. Ja ei, jäta mind üksinda siia podcastist. Aga samas. Las ma siis riffin üksin, jah. See on... Tavai. Kõik on hästi. Ausist tagasi juba see kuradi sitane täis nuudast paver, kus on kõrvaga. 2 rotikat sees. Äge? Sander, kas ta tahab ka kõrvaklappe või sa ei taha kõrvaga? Ei, kui sa ei ilma, siis mul on kohku. Ma ei minu. See on see, et mul on kohku. Sa tahab kuulata, Ilve. No. Sinu standardid aga vastab. Heli, 1-2. Ja, XLR. Ootaga, kas meil on üks mikker, on ju? Ma mõtlen, kui me... Milline ta on? See on nagu käsi mikker tavaline. Siis on hea. Jah. Seda me mõtlesimegi. Väga hea. Super luks. Ma ei tea, Tänne ütleb, sul on klapid peas, kas sa kuuled neid praegu? Jaa. Ei, mitte. Ei, see on nuss, kui on karjumine. Jah. Võtta ikka, kui on mikker, võtta. Sinu koti kolmandas suuremas taskus. Ma võtan kaabli. Seal samas, kus sul kõrvaklapid on taskus. Väga hea. Aitäh, et te olete laiviga liitunud. Jah. Me oleme laivise. Facebookis. Praegu me läheks laivime. Aga peaks minema küll tegelikult teise aiva lähevad saanud. See on huumoriklubi konto, vaata. Ah, sinu teloga, paneme sinna kõrvale teise telefoni. Algus ainult, siis seda siin näeb. Ah, ei, aga tegelikult siis... No siis oks ikkagi sa vahe juppi või, siis oks nad kuuleksid meid ka hästi, vaata. Tegelikult siia. Siis saad Kuule, keegi ajas teile
pitsat vaiba peale. Võt ette sellega. Ära sina minuga. Vaiba peale. Ma igaks juhuks hoiaks klaas ja selle laua pealt seal. Oota, rääkige korra sinna mikrofonist, teeme hästi kiireid. No. Üks, kaks. Ja kõlab hästi, kõlab hästi. Kas ma panen vaiksemaks äkki? Oota, räägi natuke pikemalt. No, tere hommikust kõigile kuulajatele, vaatajatele. Las pigem ole valjem. Pigem sama vali, jah? Jaa, pigem sama vali. Tõstume äält, no. Tõstume äält. Kui üldse ma ei tea, vaatud. See on siia nii mu lemmik saade. Mitmes kord mängudes on teab kõige kõrvim? Liiga paljus. Ja mis see vabandus on, et ma jälle siin... Ma võin, kuule, ma võin nii palju öelda, et see on nüüd esimene hooaeg, esimene episood. Jah. Päike sängude saatest. Aa, teil on... Me tegime ossis. Ei, me keerasime uue lehekülje. Me ei vabanda vanade tegude eest. See on uus asi. Mul on ka, kui selles, mul algas uus hooaeg, ma saadan külalisi putsi nüüd. Õnneks oled sina ise külaline nüüd. Jah. Jah, jah. Ja see, kuidas sa saad teada, et sa oled kutsutud saates, on see, et sul tuleb meilikasti, tuleb meie stuudio võti ja sa pead ise esimesena kohal olema. Sest meil pole võtit. Meil pole võtit. Sa oled siin mingi kuues kord, ma arvan. Ja see kõlas kuidagi ründavalt. Ette käene. See kord on, et meil on uus grupp, huumoriklubi, suvetuur tulemas ja reunion ka, me oleme välismalt tagasi. Meil on nii palju nagu lugusid üksteisele rääkida. Millest me rääkisime eile kõik ära? Jaa, aga me workshopime neid. Ülivähelised, noh, kõik on... Ja aga mõtle, nagu kui hästi me neid täna teeme. Okay. Eil oli open mic, see on piletiga üritus. Okay. Huumoriklubi. Võimalt. See on muideks huumoriklubi. Mul on minu lemmik asi on see kogu see surv, nii hakka nüüd naljakas olema. Et meil on siin selline saade, et... kus me võtame sinu relatiivse tuntuse ja sätime küsimus alla selle, kas sa oled naljakas ja nüüd tõesta juju välja ja kui sa oled tubli, siis vaata, kui äge saada meile. Ma ei oleks saanud seda paremini öelda. Ma ei oleks saanud ise paremini öelda seda. See võiks olla teie kirjeldus. Proovikivi. Seal, kus iganes see... Proovikivi, don't mind if I do. Jah, jah. Aga... Ei, see on, sa hästi analüütilist lähened sellele pasa formaadile, et sa nagu, sa lähed nagu üli metasse vaata, aga lihtsalt ole hetkes. Okei. Okay. Sest oleme korraks vait. Oota, mis asja? Hetkes. Kas me peaks tolle akne kinni panema, kas ehitushelid on liiga toas? Ei, vaat kohe. Eetris ei tohi kunagi päris vaikus olla. Segavad seda. Ei, kohe, vaat, ei, kui meil nagu killimiseks läheb, siis ei ole seda müra kuulda. Ja seda küll, seda küll. Aga me peame, Sander, lihtsalt, ma tean, ja, et see on alati see, kes paneb tähele. Tead, see üks inimene, kes paaris rääkis, vaata, sa vist pommisid, kui sa sellega jõudsid tegeleda. Aga lihtsalt, noh, sa ei pea kohe naljakas olema, aga nagu, noh. Kas teile meeldib ka lühikese püksi hooaja juures see, et sa näed, millised inimeste põlved on? Vähemal inimestele nagu üllatavad põlved. Ma vaatan sinu põlve. Esimese tõmban maha ära. Ei, ma vaatan nagu sinu põlvi. Ma jään sinu põlvi vaatama. Sul nagu ei ole neid õndlaid või mis nad on, kehrad õndlaid. Noh, see väike munamägi seal sees on. Sul kuidagi on lihtsalt nagu halvas. Mul on rasv. Sul on nagu mingi lapse joonistatud jalad. Jah. Nagu sa ütlesid kunagi väga tabavalt, ma leiutasin uue keha kuju. Sa leiutas uue keha kuju. Ei see, kui te esimest korda selle kuridi American Dadi tulnuka pildi kõrvale panid. See oli päris hea. Ma mõtlesin korraks spordi ja tervislike. Kuhu sa jõudsid selle mõttega? Ei taha teha mingit tasuta reklaami ühelegi kiirtoidu restoranile. Aga sellegi poolest objekt. Objektile küll, jah. Aga kas sa oled nii palju objektist rääkinud? Kas sa oled kunagi saanud neilt mingi nagu, no või mingi tasuta friikat, midagi? Ma ei tea, kas ma tohin seda öelda, aga ma saan nagu, ma söön ikkagi soodusinnaga objektil. Ma arvan, et objektil on kõik tootud soodusinnaga. Ei, kus ongi, see on see vitja, et selle on niigi nii odav, et nagu kõigil on oma hinnaga. Aga ei, see on mu ühe vana kursavenna tehtud ja meie õppikus juures kokandust koos, vaid ehitust. Ja tema mingi pere, mingi teema on see. Ja siis... Ta ehitab seal kulinaarilisi elamusi. Miks sa surud?
objekt viib ka nüüd koju. See on mu lemmik asi suvetuuril, mis sa oled öelnud. Oli siis, kui me selle bussiga sinu poole ja teel sinu poole, sa lihtsalt muuseas mainid poisid, et objekt teeb nüüd koju tellimusi ka. Ja siis oli haud vaikus bussis. See, kus keegi ei suutnud uskuda, et sa seda ütlesid. See, kuidas sa hoidsid, sa hoidsid nagu oma rihma pannalt ka niimoodi. Jaudi. Jaudi, jah. Objekt toob nüüd koju. Objektilt otse koju. Ja. Mul see saabu ei leping, ma pean vestlusesse Eat Fresh sisse, sest suruma vaata. Aga mul tuleb sama objekt, kui... Kus me võivume, lähme objekt? Toob tegelikult koju. Ja ma elan täpselt piiri peal ka, sest te pidite küsima, et siia? Ja siis ma oleks öelnud, jah, 15 kilometrit Viljandis. Aga keegi ei olnud šokeeritud sellest, et objekt toob... Aga mõtle, mitu Nigeeria kullerit on, nagu ma olen täiesti putsis, mul on telefon täna... Noh, jumpsib täiega. Ai, see on Viljandi üks nagu boonuseid on see, et toidukullerid on nagu ekre approved. On ekre approved. Ja. Aga kas nad... Hädas kaasmaalased. Mitte lootusrikas immigrant, või hädas kaasmaalane. See on see, keda ma tahan oma toiduga. Need samad kurvad silmad. Tõrtsukes tema depressiooniga. Jahtun snitsel ja sul on putsis. Tahad, et Eesti vabariigi passiga inimene toob sulle. Jah. Kõige tähtsam. Ma tahan, et inimene, kes saab Schengenis vabalt liikuda, tooks mulle. Ei, ma ei ütle, et mina seda tahan. See on, sa pärid mulle sõnus, kui ma ütlen, et Viljandis on nii. Mm-hmm. Käi sellega putsi. Aga kuna see saade algab? Kui tihti sa objekti tellid, muidu? Pole kunagi tellinud. Toovad ise nagu kingitus. Ei, mulle meeldib kohal käia. Aga isegi mitte nagu päkkarisse? Ma ei usu. Mitte kordi. See elamuse osa on see, et sa sööd parklas, vaata, paned auto peale ja kastajad põlved on kastased. Ja siis mingi mõõda kündib laps emaga. Emme vaata, see on Sander õigus. Ja ema on nagu, ei ole. Lähme edasi. Ära vaatada poole. Meil oli lõbus ja siis... No oli lõbus, jah. 8 kuud tähtsalt grindi. Ja siin on me oleme. On näha. Nüüd ma ei saa isegi social grindi. Nüüd ei saa isegi social grindi. Ma olen kuidagi autistlik, kui olin enne. Ja. Ma ei ole ikka mõtte nende põllud, kas ma peaksin pigad piksid panema. Aga ma on, need on su talve lühkarid, see on väga ok. No kui joonistatud põlved. Iga ilmaga alati lühkarites laval. Ei, reaalselt kui ma näitsin nagu teistele tupsukarb taskus Alessiole ja teistele seal kohalikele et vaata, kuna sa alguses ütlesid, sa võibolla ka tuled vaata, sa masseerisid mõid sellega ja siis ma näitan neile, et see tüüp tuleb ja ta paneb teid kõiki paika me lõime sulle juba ette kuvandit te ei pea seda oma väljumõelda ei, nüüd rahvusvahelises sorry, et ma keti venna pitiks tegin sul on, vaata, sa oledki nagu see Blackbeard, vaata, piraatidel sa oled koomikutel sa oled ka habemesse suitsud põlema panema see oleks väga hea ja siis hirmutanud ära aga ei, no eilse Maigi põhjal oli näha, et teil ei ole keegi 8 kuud öelnud, tead, kuidas asjad on. Teises keeles rääkisime. Jah, ma ei ole 8 kuud. Mul on väga palju vabandusi, Sander. Jah, ei, ma tean. Ma rääksin teises keeles. Üks päev kui... paremaks saanud, jah. Ja siis no, filmimiseks on korras. Ja Dan enne setti ütles juba eile mulle nagu nii palju asja ära, miks tal isegi ei ole lootust, et tal võiks välja tulla nagu. Jah. Oota, mis asjad? Aga ma ei tea, ma mingi pitte vist pitsisin, ei vä? Ei, siis sa rääksid ka sellest, et kuidas ega ei ole eesti keeles teinud, jah. Ja. Teine asi. Jah, vaata... Raske on jälle superstar olla. See on selle jah, international koomiku ilude valud. Plus siis teda Tänni täiega throws see, et ta oli nende influenceritega samamoodi riidesse. Ah, see oli nii üleni valges. Lihtsalt jah, 4 Hillary Clintonit on the campaign trail. Ja, aga sa nägid küll nagu nende lesbisõbranna välja. No seda Melbourne inimesega teeb, jah. Ta teeb kõik lesbideks. Ja. Sa oled kas lesbi või asja, et see on nagu ainult kaks nagu, see on väga binary linn. Aga ei, ma ütlesin kogu aeg vaata, et kuna Melpsis on hästi, skeene on natuke nagu pillapalla, see on väga häid showsid, meie neid nagu ei teinud on ju, aga
no me olime ikka enamus. Ma kuulsin, kuidas sa nagu käitusid inimestega ja mis mulle endast jätsid ja kuidas sa kogu Eesti mainet nagu alla. Aa, Ari rääkis mingi Ari juttu. Ei. Seal on nii palju ju eestlasi, pluss koomikud on nagu kõik tuttavad. No, vaata, kui sa nagu ütled seda, siis mul tuleb nii palju asju pähe, et ma ei tea, millest sa täpselt räägid. Ei, aga lihtsalt see, et kui randomilt keegi kirjutab, kuule, et meil on endas üks kookis rott päkki nagu, kes ei tee isegi showd, vaata. Ja siis, jah, ma pakun, et ma tean, kellest te räägite. Kus? Ei, me ei pea sellesse laskuma. Ei, ma tahan teada, sest ma tean täpselt, miks backstage ma tegin kooki. Ja ma esinesin neist kõigil. Ma peaks talt küsima, mida sina siin teed? Sa rott, sa ei saa isegi lubada seda. Väga hea. Plus on Austraalia, kui sul on, sa kuulud igale poole. See on nii visiitkaart iga. Ongi, ei, aga ongi. Oota, kohviks suletakse või? Yeah. Wanna bump? Wanna bump? A bump? A little bump? Bump? Ma olin selle, kes oli Respekti laulja? See... Tita Liiver. Ei, ei. Mees. Kerdo Mölder. Kerdo Mölderiga. Wow. Me olime Kerdo Mölderiga Perthis lava taga. Ma ei noh, full hii. Ma mäletan see, kui sa kirjutasid mulle, et kuule, et nüüd I made it. I made it. Yeah. I made it, jah. Ja siis ma alguses arvasin, et sa teed pitti, siis ma sain aru, et... Ma mõtlesin päriselt. Melbourne'is Kerdo Mölderiga, Kerdo Mölderi riista pealt kokki lihtsalt. Back with us, väga. Ei, see oli küll, jah. Ei, see oli nii naljakas. Sendrik oli nädala, no ei, kuu aega enne Perthi, ta oli retsilt köhi, no köhis verd kuu aega. Mm-hmm. Väga haige, aga sa ei saa arsti juurde minna. Emo isegi on, maksab väga palju, kui sa lähed Austraalias on, ju. Kui sul ei ole tervisekindlustus, kui sa ei ole kodanik. Ja siis see, et me panime seal jooki on, ju, Perthis. Ja siis mingi kell 4 hommikul Hendrik ütleb mulle köhides, kuule, välja mõtlesin. Me kutsume mulle hommikul kiirabi. Ja siis me saime teada, et kiirabi maksab $1000. Nüüd ei mõelnud välja. Neil oli väga huvitav koos. Jah, ei, okei, okay, aga. See oli... Ei, ülihaali seda eemalt vaadata oma korterist. Me valisime niimoodi, et meie rõdu poolt paistis nende kortermaja. Ja siis me nagu saime umbes vaadata sinna poole ja kujutada ette. Kõige sõhtud on ikka jälle kiirepüü politsema. Jah, kogu aeg vilkus nende maja ees. Oligi disko. Disko käis teile, jah. Ei, vahva. Siit päeme katti nüüd, see oli väga hea esimene episood. See oli hea episood. Ja... Seriaal on tugev algus. Ei, aga... Ei, see on nagu pilot kõigepealt. Jah, jah. Seda lähme nüüd telemajade koridoridesse. Jah. Kui me seda nüüd siin mingi pool aastat mondime, me saame siit midagi kätte. Aga kutid, konkurents on väga suur, ma ei heelitaks lootust. Aga mida arvavad kaksikud? Me te olete... Laiv, mida teie arvate, kus teie mikker on? Teitin üles. Tän, kui ühe intervjuuga hakkama ei saa, siis on väga raske. Oota, kas meil on intervjuu? See on intervjuu saade. Ma ei olegi vaata aru saanud, et mis see on, et kas ma nagu nüüd... Et kas ma pean ise nagu, noh, mul on mingid pitid nagu valmis, et kas ma pean ei. Nagu nende või nagu, et ma nagu, on teie poolt mingid sisendid. Me nagu ootame, et millal sa küsid, Sander. Jaa. Ma mõtlen, kas sul ei ole midagi? No, 7 kuud ei ole näinud. Meime nagu ära. 7 kuud ei ole näinud. Sa ei, no, mingi mürki küsisin... täis. Ei, mis mürki täis? Tule. Ei, see on selle suhetuuri välja. Ma ei ole mürki täis, tappa ära ennast. See fucking skorpion. Ai, nii jah. Ma mõrtisin täist skorpioni Eestisse viia. Täpselt karakter. Aga ma viisin vennale vaad kuivatud skorpion. Panin pildi raami sisse, kotti. Ja siis jäänud vahele. Nüüd on mulle skorpion. Mitte skorpion sul. Sa ei püüdnud, vaid sa tegidki seda. Ja ma ossin nagu väga vaeselt inimeselt ja ma kauplesin alla. Nagu punktini, kus ta jäänud kasumisse. Ta kui raske on skorpioni müügimehena kahjumisse jääda.
Nii et nad vabas looduses just kui... No jaa, nad on tasuta. Keegi ei taha öelda sulle, et nad on tasuta. Aga sa võid skorpione võtta. Leti pidamine ikka maksab midagi. Samamoodi, sa võid Balti jaamast nagu tuvisid koju viia. Ta proovis seda riffi paar päeva tagasi, aga ma läksin seal kaduma. Aga. See on umbes see koht, kus see bit nagu läheb surema. See tuvi osa see nagu troovab. See skorpione osa, ma olin põnev. See tuvi mulle väga ei meeldinud. Ja. Aga sa oled jah, nagu, sa oled full multika tegelane. Nagu ma sain just aru, et kui ma siin nagu vaatan, siis ma ei näegi enam päris inimest, vaid ma näengi nagu need mingid aisujooned igast. Nagu. See, et on pani endale Melpsi sisehüüd nime, ütles aa, klassik Rõveden. Ja, Rõveden. Ise ütles. Vana hea Rõve. Tuud, sa Sydneys vaata, panin pidu. Hommikul ärkan, tunnen nagu selg. Tähem mul on see kasvaja lihtsalt seda peal vaata. Oli. Aasta aega. Tunnen no. Full, noh, põletik. Ja see nagu plahvatas. Mees oli nii rõve. Ja ma nagu, noh, see nägi välja nagu kill room, vaata. Nagu nii palju verd, mäda, kõike nagu pritsis välja sealt Sydney linadele. Ja siis tuli see Korea mees, kes nägi välja nagu Matrix 2 see keymaster. Tuli koristama seda. Ja mul nagu sorry ajab, noh, tead küll, kui nagu lina on verine ja seal on nagu tühi vetsupaberi rull. Ah, et ta näeb, et ta pani pihku ka seal. Sada prossa. Ja siis me läksime jälle, praamiga sõitma. Läksime kuskile, aga siis... Ei, see läheb uude kohta juba. Aga tead, noh, raske on nagu riffida, kui, noh, sa ei saa nüüd tunda, et ta safe spaces, keegi on väga judgmental. Tähend on see, kes sõidab kiirtee peale, siis keerab kohe maha vaata. Tead, see kiirendusrada ja aeglustusrada. Ja ta isegi ei lähe sinna tee peale. Ma, ma ei saa lubada. See on väga hea. Aga ma ei saa lubada. Ta sõid Jüris peale ja Jüris maha sama hooga. Ta nagu proovis ära. Kriti ei ole mul. Mitte täna. Ma ei saa lubada, et ma olen naljakas. Ma saan ainult lubada, et ma üritan. Ei väga tubli oled. No, väga palun. Vaata, kus sa jäid siis oma selle? Nende uus lugu. Uus lugu, okei. Viimane õhtu Perthis. Perth. Perth. Ma ei taha äelda, nagu eestlased äelda, ta ausi Perth. Brisbane. Tee seda pitti nüüd, sul oli see hea pitt sellega. Sydney. Oota, kuidas see Brisbane ja Sydney siis ütleb? I was in Perth on my birthday. Oota, aga kuidas see Brisbane ja Sydney? Nüüd ütleb Brisbane. Brisbane. Mingi üliväider. Aga sa ütleb Brisbane! I was born in Australia! Molded by it! By the time I saw not sun, I was already black. Ei, see ei väga näeleks, kui tänne oli vihane, nagu et kõik ütlevad Pert. Pert. See ei ole ju Ert. Jah. See ei ela planeedil Ert. Ja kes siin esineb täna? Pert Kreiser või? Okei. Okay. Usa koomik. Hästi kuulus. Usa koomik. No, läheb, vahest tuleb. Vasak suund on isegi sees. Klõpsab parema tagasi. Aga Hendrik pukkis nagu parima. See käigu vahetus ka. Kus sa ei saagi aru, mida ta teeb? Miks mul kaks sidurit on? Ei, ta veits ragistab sama käigu sisse tagasi. Musta tostu lihtsalt. Asfaldi jää hästi palju. S.A.Ö. Perth. See on nagu mingi show nüüd juba. Vähen kodinatega. Vaata. See on nii naljakas, kuidas Roger sai Perthis ööbimise. See on, saad aru, Hendrik on see manager. No, full Elvise manager, vaata. The Colonel. Pani nagu eventid üles ja siis üks tüüp kirjutab, et hei, et mul väga meeldib, mida te selle huumoriklubiga teete, olen suur fan, mul on suur SUV, võin teile lennujaama vastu minna. Hendrik on oma, noh, liiga kalli korteri jõusaalis, vaata, teeb trenni. See viis öövahetust nädalas korteri. Ja, aga iga päev peab trenni tegema. Ta isegi ei tea, kus ta nädala aja pärast elab, ta käib, aga trennis käib. Ja siis loeb seda sõnumit ja loeb, et nagu SUV, ta ei tea, mis asi see on. Ja ta loeb, see on suvila. Ja siis kirjutab tüübile vastu, väga hea, tulema poistega sinu poole. Ja selle tüübile nagu, et tõra ma tulen, ma pakkusin lennujaama vastu tulla.
ja nüüd sa surud ja siis ta oli mingi, no tehniliselt mul nagu üks vaba tuba on, kui te ei saa kuhugi. Ja see endik paeb, väga hea, paneme toa kinni. Ja lihtsalt, no nii oligi. Ja, ja siis mõtle see, kus ta läheb kellegi juurde arved, et ta hea usikult kutsus siin ja tegelikult Hendrik võitsis suru... Ei, hankida. Ja tead, mille me teada sain või? See aeg, kui me nagu oleme maandunud ära ja siis Hendrik ütleb, et ah, by the way, et siuke funny story juhtus. Väike segadus oli. Ja see tüüp on nagu Bemmiga ja no, me tulime nagu X ajal plus ja siis Hendrik ütleb seda, et no vaatame, meil mõlemal oli mingid spotid ja, eri kohtades. Et oh, jah, ei, ta viskab meid ära. Ja siis mul on nagu, et päriselt, nagu, ta on naisi stuudios. Hendrik, jah, ma kohe ütlen talle. Ja me istumegi autosse. Ja Hendrik on mingi, ühesõnaga, meil on siis juhke värk nüüd, et Tannil hakkab spot nagu kohe praegu. Ah, ja mul oli see show algas tegelikult just praegu. Pane talda. Ja nagu comedy lounge ka, või. Nagu esimene päris klubi, mis ma teen. Aga nagu the nicest guy. Nicest meil lihtsalt guy. Nii oppas, et Hendrik oli nagu ülimunn ja see tüüp oli nagu üli lahke ja veits nagu hirmul. Mm-hmm. Aga jah, ei ülinaist tuud. Nagu selles mõttes küll, et võtsis lihtsalt enda poole, tõi veel õhtul isegi nüüd pudeli vett, ütles, et võibolla läheb vaja, et tahate sinna longsukese teha. Väga nice. Väga nice tuud. Jah. Aga minule Hendrik pukkis Hostel G. Oli selle nimi. Ma läksin kesköösel, jõuan, noh väsin jetlagged, esinend, veits jooki, noh tahan nagu kodinad kappi ja tuttu. Jõuan Hostel G-se. On, oh my god, oi, kus see on hostel, siin on nagu ühistoad, nari, pankpe, noh, nightmare juba. Ma terve aega rääksin Tänid hästi palju saksa biffe. Ma oli, mingi saksa biff rääkis ka, ma olin nagu tragas, roks teadis ette, aga saksa biffid armastavad hostele. Siis läksin enda tuppa, kus oli üks inimene magas ühes pankis ja ta see nagu, noh, oopiumi higi. Selline, noh. Mingi kuradi see ventilaator, no, full, mis ma teen, Vietnam. Ja see, kus nad hangover kolmes ärkes. Ja. Mis ma olen mingi USA sudur Vietnamis, kes teeb ero. Ja lähen sinna ja saad aru minu voodi, nagu see tõmban tekki ära ja see on drenched in piss. See oli rohkem kusi kui tekk. Ja... siis ma olin see, oh my god. Seda oleks küll veider veriseks ja mädaseks teha. ja tõsi. Tegelikult jah, karma. Karma. Plot twist oli see, kus ta eelmine magas. See oli väike Andres Kalle, mis ma pullis. Ja. Väike Andres Kalle. Sik everyone knows see reference on sik. Thanks, man. Ja siis läksin sinna receptionisse ja ütlesin, excuse me, I'd like to... Üli, noh, tore neiu ka vaata. Mm-hmm. Ütlesin, excuse me, I'd like to check out 20 minutit pärast check-inni. Mm-hmm. Ta oli, oh, is everything okay? Ma olin nagu, well, I don't know how to say this politely, but there's piss on the bed. Ja siis ta ütles, oh no, maybe we can like give you another bed. Ma olin, oh, you mean like one of those beds without piss? Aga see, et oma kaebuses oopiumi venda ja katatatatatat, seda isegi ei mahi. Ja see, et kusi on võtab, takes precedence. See narkomaand kõrvalvood sigistamas, tollest nüüd... Ei, no tänud just, et hommikul on sõber olemas. Olengi tahtnud oopiumi proovida. Mis said siis uue voodi? Ei, ma sain, õnneks mul oli Hendriku, kes lapsepõlve sõber Karl, shoutout Karl, andis, lihtsalt kirt kuule, et mul on maja vaba. Mm. Ja siis ma sain nagu mingi kolmeks sööks, ma olin nagu full maja. Ja noh, mul oli elu. Selles mõttes kõik valikud, mis Hendrik tegi, viisid selleni, et me säästsime mingi $700. Sellega, et ja. Noh, kui ta oleks pukki mingi hea Airbnb, ma oleks sinna jäänud, juba miinus 4 sotti. Roger samamoodi, noh, puuküürnik või isegi lihtsalt puuk said olla. Aga noh, raha jäi tasku. Tasku. Rasku, raha jäi tasku. Raha jäi tasku. Raha jäi tasku. Austraali kokku, raha jäi tasku. Raha jäi tasku. Ei, mul ei jäänud mitte midagi tasku. Mul on JBL kõlar. Aga uued riided, mees? Uued riided, oi. Shout out, Paps. Ta jõuas uue tuul ära oodata, kuidas iga õhtu veinudest saab neid Lost and Foundist kaasa võtta. Kuidas see jüski kilekott lihtsalt paisub ja paisub. Ja puts on tõra täis mingid lahkiseid riidid. Ah, koid.
kogu aeg ja juurde ka alati. Täiesti uue garderoobiga koju, iga kord. Ja need uued papsi ostetud riided kadund. Lihtsalt isa ostab sulle kalleid nagu vene riideid. Ja, no oleme ausad. Ja siis, Mikki ütles üli hästi, et Tänil võttis vähem kui 24 tundi, et nagu full russ uuesti olla. Ja siis... Kusjuures jaa, reaklimatiseerusin. Nii kiirelt rolli tagasi. Ja siis... Ja mõtleb, paps peab nii palju raha alla ja siis poeg tuleb, noh. Ja ostab talle mingid uued Nike need ja siis ta tuleb järgmine päev mingi leitud rihmikud. Jah. Aga ma olin Perthis viimane, kuna ma pidin seal majast nahvi tõmbama, sest et omanik tuli tagasi. Siis ma läksin, Sendrik pukkis mulle ühe Airbnb otse lennujaama kõrval. Väga ilus park oli, papagoid puudes, savu tegin, jooksin. Kanaarilinnud, papagoid, igasugu karvased ja sulelisi on seal Austraalias. Ja olin seal majas, vaata. Ja ma, no mõtlesin, et keegi rendib nagu mingi kolme tubasid majast on ju. Tõn ukse lahti, kõik on Jeesuse sümboolikat täis. Uh-huh. Ristid, püha, full püha kolm mainises rösteri kohal. Kõik on täis nagu rösteri kohal. Ja Ja siis, on taskus. Siis ma läksin oma tuppa. Rister. Rister on taskus. Rister on taskus. Ja siis ma sain aru, et ma olen ainus, kes on nagu Airbnb inimene ja siin elab nagu terve Vietnami perekond, kes omab nagu seda maja. Aga kuna nad on väga nagu selline frugal rahvas, siis kui on mingi tuba tühi, ai muidugi võtame uue võõra inimese iga õhtu, kes laste kõrval magab. Ja üli veidra, noh. No aga nad on harjunud lääne inimestega. Mm-hmm. Ja siis tuled sina tako laiali. Tako laiali. Tead, kui tavaliselt inimesed... Tako on nii nalja. See, et inimesed tõmbavad tavaliselt selle oma kohvri lukku lahti, sa rebid niimoodi paperkotti poole. Riidsed lendavad laiali. Teibi ja parandad. Teibi ja lennujama kleepsedega parandad paperkotti. Saad aru, saaks pead näga. See on Tänniga reisime reaalselt. Lepime kokku. Ja nii palju asju. Me ei võtnud pagasid sise lendudele. See on ube suur korvi. Excuse me, can we see your passport? My hands are full. Aga ja siis oligi lihtsalt, sest meil oli lubatud 14 kilo sise lendude, aga ühes kotis ei tohi üle 10 kilo olla. Tän peab esimese koti kaalule 16 kilo. Ta on teine kott veel. Oh, yeah. Ja lihtsalt kaks sotti trahvi jälle. Woo! Roksana kaarti. Ja viimane õhtu enne kui Eesti tuli, mõtlesin, kuule, mul on nüli palju riideid, mida ma enam ei kanna. Ja siis no, kõik viskasin ära. Meie siis tuleb nüüd tugevam kogumisperiood. Suvel võtta rannast leiab igalt poolt. Tead see, kui sa läheb ranna sinna riidevahetuskabiini, siin on mingid speedol. No nii. Ma olengi poorat. Lihtsalt kakume ranna vana lihtsalt. Jalutab edasi tagasi. Kakume ranna vana. Ei, sa oled rikki täielik. Aitäh, ma võtan seda komplimendi. Võtan seda komplimendi, ja sa saad alati. Plus see smokes käib sul ka reaalselt. Aga ma hakkasin taist toba tegema. Midagi hakkasid. Sa pidid istuma vendadega mingit chicken fightil, vaata pool kükis toba kakku. Täna keegi. Ma saatsin sulle chicken fightide kohta mingi pilt. Tule, ma saaksin loot. Ei, lihtsalt see ole täpselt see venda. Ei, täna oli meil sky.ee, vaata see asja on, jah? Ja tän tuleb nagu lihtsalt rohkib kohale pool tundi hiljem. Muidugi. Ja nagu, ma olen 15 minuti varem kohal. Eks siis ma riffin nendega nii sama. No, sest tänna ma mingi maidada vasta. Oot. Aga teemiks. Ja siis... Ära hakka kohe vabandama. Ja siis saad aru, lihtsalt tuleb sisse, on ju. Ja siis on niimoodi, no tšau! Ja siis näeb, et see tüdruk teeb kohe oma seda skruffi, seda lahti vaata. Ja siis ta on nüüd tupsuga saab. Smokes, let's go. Esa asjana. Pool tundi läks, et ei maini ka sorritega midagi. Ei, full rockstar kohale. See oli väga naljakas. Ja ma sain suht head skämmi. Ma sain nagu mitu skämmi. Aga ma jäin Barcelonas. Viimane õhtu. See mäng oli Badalonas, mis on Barcelonast mingi tund aega ühistranspordiga. Eks no põhimõtteliselt äärelinnas nagu. Ja mul oli lennujaamas
mingi kell 4 oli hiljemalt vaja lennujaamas olla. Ja siis ma mõtlesin, ja mäng lõppes 11:30-12, mõtlesin, ma ei võta hotelli, et ma panen koti kuskile lokerisse lennujaamas. Ja lihtsalt söön joon õlli ja lähen lennujaama vaata. Ja siis lennujaama on, no locker, senior. Siis okei, okay, suur matka kott selja peal, aga siis öösel vaata mingi hetk pärast kella 2 on see, kui pidulised saavad läbi ja siis jäävad need vennad vaata. See sit, mis pinnal ulpima jääb nagu. Ja siis ma nagu tõmbasin neid nii haigelt nagu ligi. Ja siis, aga ühel karguga vennal oli jumala ja ootasin ööbussi on ju. Ja vend ujub ligi. Senior, kapel juures, kapel, no cash. Tava ei jaga, et lähed bussi peale või? See lähen bussi peale ja ütlesin, et okei, okay, aga et ma muidu tean, et seal bussi peale ei saa kaardiga maksta. Ma ütlesin, et okei. Okay. Siis aga, et kui sa tule bussi peale lähed, et sul peab cashi olema. Siis oli see, et ära te mängisite mida. Ainsin tulle 2 eurot. Ja... God damn! No. Ta oli läbi mõelnud, et sa tead, et seal bussi peal ei saa kaardiga maksta. See oli suht kiirem ole. Nüüd meil on uus play, kui keegi paket juures, siis aha, mul sula ei ole kaart, siis ma aha, kuidas koju lähed? Hiiu, open mic'ilt. Eestis saab igal pool kaardiga maksta, see ei toimi. Sorry, ma üritasin, ma lubasin alt, et ma üritan. Barcelona. Ma käisin igast mingi kohtades. Ma vaatasin, et sa olid suht palju reisid. Ma olin tegelikult, mina olin isiklikult pahane. Ma olin nagu see, et no, ma tulin teisele poole maakera ja nüüd türa see vend ka hakkab reisima. Yeah. See oli see, me läksime Saksamaale mängu vaatama, on ju. Kraama mängu Bambergi. Bamberg. Ja siis me olime seal, aga me ostsime Nürnbergi, oli Ryanairi piletid mingi 40 euri, aga see läks teisipäeval ja siis tuli teisipäeval, ehk siis meil oli nagu nädal ja see oli mingi hetk see, et pohu, et trippime Hollandisse nagu rongidega, et sõidame risti läbi selle ja siis mul üks sõber oli just Tais ja ta oli, noh, kogu aeg nagu kaasa kutsun, ta oli see, ka ei samamoodi nagu teile, et lubasime, aga ei läinud. Yeah. Ja siis nagu vend saatis mingid videosid vaata palmidelt ja siis me jõudsime Hollandisse ja juhuslikult oli kuuma laine, niimoodi, et seal oli 24 graadi ja siis sõitsime jalgrattaga kuskil pargis päike paistis, joint tambus ja siis saatsin talle video vastu, et näed, sama, et kõrte ei ole, pea nii kaugel ei ole vaja minna vaata. Yeah. Aga ma käisin ja mingitel kossu mängudel veits. Glory Hunter. Sest, see on hullult mingi naljas, kui mina ise ütlesin enda kohta seda. Aga tän ütles enda kohta rõve tän ja mõlemad stikivad. Nad küsisid, et kas mind nagu kotib kram, see nii absoluutselt mitte. See, lihtsalt, nad... Ei, aga see oli naljakas lihtsalt. See... Ja. Ei, siis sa ise jagasid seda pilti ka ju sinna gruppi. Mida see üldse tähendab? See tähendabki seda, et sa ei ole fänn enne, kui kellegi hakkab hästi minema. Aa. Et sa hakkad kaas elama siis, kui edukad ollakse, mis on kõige no, siis sa kindlasti ei ole Glory Hunter. Jaa, okei. Okay. Aga see on see, et see nagu miks, kompliment. Mida öeldakse mingitele Lebroni ja ma ei tea, kelle fännidele vaata, et... Kyle Legacy. Aa. No nii loll. Ta võttis nii rahvilt seda kaotus ka. Oi, kui ma kirjutasin talle iga kaotus. Ta kirjutas mulle pärast Game One, et ei, et Lebron peab kõrgusega ära arjuma. Pärast Game 3 kirjutasin talle, kuule, et hakka pärast selle kõrgusega ära arjuma. Lihtsalt kirjutasin talle, go Nuggets! Tal ei meeldinud. Tõtles fuck you. Me olime mitmel show koolis, kui pärast mingi hängis. Üks kõik, kes tõi nagu seltskonnast nagu midagi finaalseeri kohta. Nagu see oli veel see, kui see käis. Mm-hmm. Siis ta natuke midagi ütles ja siis ütles, et ma käin korra ära ja kadus. Ei, see oli ikka. Ma käisin peale siis, kui nad kaotused ja järgmine päev käisime koos kossu mängimas. Tal oli nagu, noh, ta oleks nagu pere liiga ära surnud. Mm-hmm. Ma olen nagu, et... Ma ei, ta võtab seda nii tõsiselt. Ja, aga jah, mul selles mõttes läks ka hästi, et mul õnnestus põhimõtteliselt eksklusiivselt ainult kaotusi vaatamas käia. Sellepärast oli, käisime Bambergis ja vennad ju võid Bamberg. Üli äge vaata. Ja seal tuleme veel, siis Cholees oli noh, jõhker peks. Siis käisin Baskoonia mängudel, mis nad said ka nagu... No see oli päris kurb, kuradi teisena 7. siidile 2-0 kaotati, et mänguks ei lähe nagu. Ja sena... siis ma hakkasin mõtlema, et kas asi on minus. Ja ei, mul on aata, kui mingi sõbrad hakkavad open mic'idel käima, see on sama teemana. Näad, peale kahte pombinad on aata, et siukest värki teedki. Siis lähed ära. No. Aga seal Baskoonias oli üli äge. Selles mõttes shoutout Mike Kalevile. Ta sai mulle ikka päris ägedat piletit. Me olime mingi siuke, noh, kolmas rida
full platsi ääres nagu päris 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 hea noh. Ja üldse see oli crazy, aga need Baskonia fännid olid nagu siuksed, noh nad olid siuksed casual korvpallisõbrad, aga seal Badalonas need olid nagu, siis tuleb välja see, ma vaatan selle klubile mingi üli pikka ajalugu, nad on üks kahest klubist, kes ei ole kunagi kõrgliigast välja kukkunud ja mingi mis iganes teema, see oli 12 000, aga niimoodi, et kõik laulsid, viimseni kõik laulsid ja üli peeneid olukordi vilistati kohtunike välja ja see oli väga, väga nagu crazy. Ja meid oli kuus inimest, oli Baskonia särkidega seal saalis. Aga see on äge, eriti kui kanistri saad vaata, siis on see nagu naljakas. Et kui sa vaata võidad, siis see võib olla veits nagu, samaselt Jolees oli mingid kavas, siis ma olin ainukene Kalevi särgiga. Aga siis see oli vaata mingi 30 kanister, nagu siis on seal, noh 20-ga olime taga, neljas veerand, et Konoban ühe kolmese. Siis ma tõusin püsti, tegin selle prantsuse rahvale raha. Mingid siukest paske nagu. Aga siis on kõik hästi sõbralikud, kui nagu peksu saate. Ei muidugi, jah. Aga teistpidi see oleks hea natukene nagu. Your wife in my DMs. Ma tahtsin ka spordivestlusest osa võtta. Sorry, ma tahtsin spordivestlusest osa võtta. See oli Rõvedan. Trademark Rõvedan. Kus veel? Aga sa rääksid, sa käisid mingit seda jalkat ka vaatamas? Ah jaa, La Ligat käisin ka vaatamas, see oli ka päris äge. Ma olin lihtsalt, ma olin Bilbaos, sest ma sain Barca skämmi vaatama, ma ei tahtnud tagasi minna sinna, sest ma tundsin ennast nagu üli haavat nagu ära kasutatuna seal vaata. Sest nagu türa vend päise päeva lasin oma koti läbi otsida, mine putsi kui loll sa olla võid vaata. Aga, siis ma olin Bilbaos. Oota, ma isegi vist ei tea seda. Sa ei kuulnud seda pitti üle või? Kurat, ma ei pannud võibolla teha. Aga ma ei viitsi seda rääkida, sest ma teen sa teed lava seda pitti kuskil. See täna õhtul teed ka või? Tundi, jah. Toi, lebo. Ja oota, ma ei saa, oota, ma ei olenud kaua ma teha saan, ma pidin täna seda Estonia pitti tegema. Sander Reigus, see on Sander Reigus. Aga igal juhul, ja siis ma olin Bilbaos. Tõmbad kossu püksid veits kõrgema, näitad säärti, aga come on. Kõnd väga veider pörn. Ma proovin ka midagi uut siin. Sul nende talvesortsidega, sul oli enne midagi oli. Ma tean hea, et ma nägin, et sulle meeldis, siis ma proovin nagu uuesti sinna. Talvesortsid. Aga ma kõndisin juhuslikult sealt staadionist mööda. Sest ma jõudsin nagu Bilbaosse, kõndisin oma Airbnb poole. Ja ei olnud kusini madrats. Ja vaatsin, vennad sätivad seda putkat üles, müüvad salle asju. Ma ütlesin, et huvitavaks täna on game day. Ja oli. Ja siis oli see, et ma ei olnud kindel, kas ma lähen. Et ma vaatsin eelmüügist, vaatsin, et 60 euri, et kuskil üli lae all olla. Et mida lampäkki. Ja siis kui mäng hakkas, või tähendab enne mängu, mõtlesin, et millest lähen õue kõnnile staadioni poole. Ja siis ma võin pärast näidata videos, et see rahva vool, kui, noh, nagu laulupeole minek, kuhu ma sisse sattusin ja siis olin juba kuskil staadion ees, on räme suur plats, kus 15 000 inimest, noh, fester, full fester, kokku oli 37-38 000 vist oli sees. Ja, aga hea selle ees, sest Hispaania spordimängudel algse ei müüda sees, vaata, mis tähendab, et tüübid tulevad pärast avavilet. Niimoodi, et ees käib, no, andmine. Nagu Eestis klubid. Ja, aga Staita kõrval on üli suur plats, kus ongi lihtsalt söögid, jooks üks kiire väike festivali kogemus. Ja siis kui ma olin seal, siis oli juba see, et no, teeme õlli, teeme sai ja ossin salli. Ja siis oli see, et tava, kui läki saab siis koha pealt pileti putkast vaata, pileti osta. Ja siis oli veits soodsam ka ja olin küll kuskil üli kõrgel laajal, aga nagu täiesti. No kindlalt. Ikkagi mingi 53 000 istmega see on... No see on kogu see atmosfäär juba nagu... Jaa, siis meil oli, me saime samamoodi veits kämmi, me ossime, käisime vormelit vaatamas. Või noh, Dan ei tund. Teda see osa ei huvitanud reisist. Aga elamused ei värki. Ja siis... Ma tegin kouki. Selle aksendiga. Ma tegin kouki. Kokaina. Raha on taskus. Raha on taskus. Rester. Raha on taskus. Aga jah, seal oli ka haige. No mingi 4-5 helikopterit tiirutab, vaata, sul on mingi ilus, seal oli mingi selle Albert Parki mingi väikese tiigikese ümber nagu sõitsid vormelid. No see tundus nagu saaks astud lihtsalt GTA-sse sisse kuhugi mängu. Siis mõtled, noh, ja meil oli ka 180 dollarit pilet. Ja siis noh, mõtled ikka vormel, 180 dollarit pilet, ma panen ilusalt riidesse. Ja siis, jah, ma olen see vend, kes persutab muru peal, et ei ole iste kohtagi, lihtsalt alale saad.
ja siis jah , lihtsalt kuskil puuri ääres . kuuled auto häält ja . ülikiirelt , aga see oli haige , samas oli hea , sest meil oli nagu see , et me käisime lihtsalt ringi , vaatasime mingeid sirgeid , vaatasime mingeid erinevaid kurve . see oli suht lahe . nagu see kogu see melu sealjuures on kihvt . Davai , mis veel oli vahepeal , me tegime seda eurotuuri veits Karliga , see oli väga . Kaspar oli ka kaasas , ma nägin mingi . Kaspar tuli Taani , meil oli eelmine aasta vaata Kopenhaagenis oli nii äge , me tegime see aasta samamoodi . me tegime niimoodi , et ma tegin Belgiat ja Luksemburgi , siis me läksime kõigepealt 8 päevaks Amsi Karliga , siis tegime Belgia , läksime 9 päevaks Eindhovenis , siis läksime Luksemburgi , tegime siukse väikse nagu puhkusega koos  ja siis me tegime Taani ja Rootsi show'd niimoodi , et me olime 4 päeva Kopenhaagenis , tegime show ja siis läksime , tegime Rootsi oma ja siis Rootsist koju . ja siis ja Timmi ja Paxpar tulid ka Kopenhaagenisse . Ja, aga need olid üli ägedad , sest need on siuksed , näiteks need Belgia lugud olid isetäituvad , mul lihtsalt , tead , kas teha Luksemburgi , ütlesid , et meil on siuke kohvik 50 istet , ma ütlesin , ma ei tea , ja mis Luksemburg ja mis asja , ma ütlesin , pohhui , teeme . siis 4 päeva hiljem kirjutas mulle , et kuule , et müüdud , et ma ei olnud jõudnud mitte kuskil mainida ka , et see on . ja siis nende , meil mingi kohvik on , oli siis mingisuguse resto all , alguses Karliga vaatasime , oi kui pask ruum . nagu ongi lihtsalt resto baari , kas mis asi see on . ja siis läksime sinna , ta ütles , et lähme siis näitan teile tuba ka . Et siin on midagi veel , allkeldris . Perfect Comedy Club , mul on , saan teile pilti ka näidata , nagu ideaalne Comedy Club , laudadega väike mingi 50 seater , oma baar sees , backstage'iga , helivalgus , kõik asjad , full heliisolatsioon ülemisest ruumist , nagu ideaalne . filmikas nagu sul on . ja siis tüübid ja oligi see , et ma mõtlesin , et kurat ei tea , kas lähen ja siis lõpuks oli see , et mitte midagi tegema ei pea  maha üliäge , pärast panime selle eestlastega mitu tundi tina ja mingi siuke PÖRFi . Ja siis tegime Soomet , onju . ja mingi 200-ne mingi kinosaal oli lõpuks , mis me siis valisime , tegime nende Finesti tüüpidega ja niimoodi läks müüki , esimene läks sama päevaga ära , siis tegime kiirelt lisaka , see läks ka mingi ülikiirelt ära . ja vaata , meil on hästi palju stereotüüpe Soomes elavate eestlaste kohta , onju  ja mis ma tahan öelda , on see , et need vastavad kõik tõele . Nad on loomad , nad on täielikud fucking metslased ja esimene show , tund aega tegin mõlemal , esimene show sain teha mingi 20 minutit materjali , ülejäänud aja pidin nendega maadlema , teine show sain teha mingi 8 minutit materjali või midagi siukest . aga siis teiseks show'ks müüme ennast nii kasti ka , sest nagu ikka , vaata laeva pealt ju liiter viskit kaasa  ja siis selle korraldaja Karliga hakkasime , siuke heklimine käis , esimese show mingi poole peal , Karl tõi mulle lavale lihtsalt topsi 100 grammi viskit nagu . ja siis jah , see läks sealt omamoodi . aga ma loodan , et nad ootavad tagasi , järgmine aasta tahaks suuremat teatrit teha . meil Perthis mingisugune mööduja kuulis eesti keelt , tuli juurde . no tere , ma olen Rait , personaaltreener Rakverest , inglise keelt hästi ei räägi  ei , ta ütles inglise keelt ei räägi . Inglise keelt ei räägi . tead , kui sa jõuad nagu nii kaugele , et sa oled kaevanduses , kus sa ei pea rääkima inglise keelt . Tauri küla , käis Austraalias ära . noh . see , kus ta räägib no, , see , kus ta räägib , vaata , et mees , enne kui ma läksin , vaata , Aus ütles , mees , sa ei saa Ausis keppi . Ausis on võimatu keppi saada . Nad vaatavad , noh , sa oled nagu idaeurooplane ja ma ütlesin , et no sa ei räägi nendega , sa ei räägi nagu nende keelt . Sa ei saa kohvi osta . ja aga pluss nagu vaata , kui palju rohkem sa tänu sellele Tais enne lõbutsesid . Saudi Araabia narratiiv . ai , ma kuulsin seda . see oli episood vist . sina olid see oopiumhigiga ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta inimestele . jaa . Fortunate Son mängib . jaa , see oli väga naljakas visuaal . jaa . see , kui ühe korra me tulime nagu kõndisime esikust . ja Tänil oli , kas sa oled , ma isegi ei teadnud , sa saad hotelli ukse nagu pärani lahti jätta , vaata ta läheb automaatselt kinni , aga Tän oli leiutanud niimoodi , et uks oli pärani ja siis oli kõhul ja voodis lihtsalt . ja siis Eesti räpi see playlist käis ja lihtsalt hotelli korruse peale plastib ja siis niimoodi full magab . nägu padja sees . ja me oleme mingi davai . ja me oleme saabunud , eestlased . Tais , käisime , katsusime kõik loomad üle . Eesti meedia ja mendid , minge putsi . rolleriga kogu aeg . ei lavit noh .
aga igal pool kohtusid eestlaseid, et ka Hemingwayl oli õigus. Igas sadamas on üks naarik. No. Ja millest siis see saade pidelema suvetuur või? Suvetuuri, no tegelikult samas ei, no. Vaata, see ei olegi mingi saad, vaid me, publik saab olla kärbes seinal. Ta saab olla kärbes seinal. See on nagu häng nagu iga teine. Aga häng väike nagu kärb, iga teine. Aga väike. Kas sa mäletad, kus poisid vaata 30 minti tagasi olid excited, et siin olla ei vaatanud seda pettumust? Ei, neil on nagu see, mille eest me maksime. Mida vitu. No jah, aga no, kõige flegmaatilisemad. Nagu kõige alvem 50 euri, mis cherry.ee. Mul tekis küsimus Sandrile. Boom, olemas. Siin vahepeal, kui ma teid kuulesin. Nii noorna suurel kumis järgis. Kumbus Krabelisse panen sõna päikese jänkud, kus sa loeks ära selle või? Jaa, sest see on ju see asi päikese peegeldus. Aga mis ta jänes ei ole? Ongi jänku või? See on päris hea küsimus. Ei, tõsin just öelda, et see on nii hea küsimus. See on väga hea küsimus. See on väga hea. Ütle, et on naljakas vastus. Sander, see on positiivne saade. See on positiivne saade. Ütleme niimoodi. Ma ei taha teha maha, sest see on tore initsiatiiv, et sa küsisid küsimuse, sest sa näed, et meil on abi vaja. See on vahutuse. Sa ütleme niimoodi, et päikese jänku tuleb search engine optimizerga, tuleb nagu paremini esile, keywordid, inimesed otsid rohkem päikese jänkusid kui jänesid, see on nagu uurit palju. Ja järgmine küsimus. Seda ma arvasin, suu munni täis. Aitäh, et tulid. Aitäh. Ja neil on kaks. Ja see oleks ka päris lahe. Ja ära ilma mikrit ja riffi. Ah, sa pead mikrisse otsa ja riffima. Elukutseline muusik. Jälle ründav. See on fastest gun in the west kogu aeg. Aga sa... Me oleme rääkinud sellest Ariga mitu kuud, et Dan saab suvetuuril nii suur probleem olema. Vaata, Danil on need karjääri kõverad nagu. Ja need, vaata, vahepeal, kui ta on olnud liiga enese kindel, mis ta praegu on, ja noh, nüüd ta pommib kohe poolteist kuud. Ja siis pärast seda, ta on jälle cool ja alandlik ja teeb tööd ja grindib ja on nagu sõbralik. Aga praegu täpselt see laine hari, mille peal ta on. Et... Aga sellepärast ma natuke ma olekski lootnud, et nagu sina ja Dan saate kokku olles nagu suvetuuri bussis. Siin Telliskivi parklas vaata. Ma oleks võinud tegelikult karantiinis olla veits. See oleks väga naljakas. Nagu lihtsalt see full noht. Kaks erilast. Oled neid nüüd. See, kus see praying mantis see erilane on. Sa oled praying mantis. Fuck. Ta on need Jackie Chani jalanud. Mul on Jackie Chani jalanud. Ja sul on kossu ketsid. Mul on Lebronid. Need ei ole Lebronid. Go Nuggets! Go Nuggets! Go Nuggets! Six piece. And a soda. Tegi meil plaks vaata, et pärast... Jah, pärast saame sinkida, siit saame ka sinkida. Täiesti sinkis saa. Siit hakkab meil sinkida. Ma teen meil sinkida. Siin on, mida sinki panna. Midagi on veel juutunud vajabulu. Ära. Ei ole väga. Tegelikult ei ole. Kuna tarvi läksite? Kaheksa kuud tagasi on. Mingi septembri lõpp või oktoobri algus meil olgi. Jah. Kaks nädalat olime Tais. Taibo. Ja siis läksime Aussi. Ja olime issad kuu aega elasime. Sa avasid kõige pikema sellest. Ja siis ma käisin koolsis, mul oli kõht ühi. Ja ma leidsin hästi sitta kallist liha. See on praegu nagu tead see, kui sa Netflixis vaata need seriaalid, kus sa saad vahepeal ise valida mingi vastuse orienti. Ja sa oled, fuck, ma valisin vale. Ja sa avab mingi pika episoodi. I am from... Kas haussi tagasi minek on ka plaanis poistel? Ei lubata riiki. Me on ja on igasugu plaan on meil. See on see, kuidas nüüd praegu üritavad varjata, et Hendrik Vanglas on väga naljakas. Aga ta ära nüüd kõigile. Ära fucking... Kas keegi viitsib mul ühe selle teha või? Ka, teem. Ma tahtsin seda, et teie kuulejad ei ole ka, ma ei tea, millal te viimase episoodi panite, aga selles mõttes, et ei peaga olete naljakas olema, võite ju rääkida, ilmselt inimesi huvitub, mida te teinud olete siin viimase olema. Mitte kedagi huvitab. Vaata. Sander, sellepärast sa siin oleki. Jah. Jänkud läbist Kergeri brändingu. Me oleme nüüd saade. Nüüd me oleme päikese jänes, parem search engine optimizeriga. Ja teie search engine optionizer tuleb üles rohkem. Ja teine asja on see, et me teeme nüüd ühe episoodi iga kahe kuu tagant coinflipi põhjal.
kas teeme. See hoiab, noh, meie kuulajad vaata, sest meil on hästi sisukad vestlusest ja see on rohkemat nagu hea raamat, mida sa pead mitu korda lugema, päriselt talletada, siis jänkud on ka nagu, ma olen rohkem kvaliteedi peal kui kvantiteedi peal. Ja praegu ka. Ma proovisin keelt alla neelata. Sest ma olen kuulnud, kui ma olen siis venesi tappuda ja ma olen lege proovisin selle lause keelt alla. Kui sa teeksid, kuidas sa teeksid? Sa oled väga selline Kalevi poja karakter. Kuidas keelt alla neelata? Ma olen kuulnud sellest väljendit isegi. Aga see on mingi teema või? Jah. See on mingi jalgpallur kunagi suri väljakul näiteks ära niimoodi. Ta kogemata nagu tõmbas oma enda keele kurku. Aga tehniliselt sa saad ja teha niimoodi kuidagi. Kas see on reeglit vastu ei ole? Aga saad aru, et... Kas sa saad mõne piti rahule jätta? They call me the bitty girl. There's a bit I dig it up. Nagu mul ei tundu mingi tead metafoori, aga mingi nagu... Mingi herpes analoogia. Levib. Kõige peab. Nagu. Levib. Levib. Aga tingimata paremaks ideest. Aga mõnikord, mõnel inimesel sobib herpes, puht esteetiliselt. Läheb äge välja, ornamentaalne. Võiksid ornamentaalsed viidikesed. Ei, Austraalia muutis tänne, jah. Aga üldse mitte ka. Vaesemaks. Mõnes mõttes küll, jah. Ei, see, et siin sulle ma vaatan otsa, sa oled nagu selles mõttes, näha, et sa oled nagu uusi kogemusi saanud, ise endale otsa vaat, nagu selline, noh, mille pärast sa käid välismaal vaata. Ja siis ma näen, et tänne on olnud, ma arvan, et ta mingi pool ajast ei saanud aru, et ta kuskil on, sest see on klassikaline roti elu, lihtsalt tasuta nikotiini, tasuta narkootikumid ja kuskile magama ja see veider tsükkel, kus ta... Ja nüüd on lihtsalt nagu insert rohkem strippareid. Kus ma tasuta asju ausis saan? Sa said tasuta süle tantsu... Nikotiin on väga kallis. Väga kallis. Igal kujul. Narks veel kallim. Ma tean. Ma pesin nõusid. Teab mitu fucking... Teab mitu kõrbend lasanjaga geeni on üks strip. Mees on 2 tundi nõude pesu. Et nagu... Korraks. Beebi kõhu lahtisti. Korraks oleks okei. Ei, see ei ole okei, siis see on beebi kõhu lahtisti. Kõik Aussie Coke on läbi 7 persaugu sinu on jõudnud. 7 maepersaugu tagsi laul. Ja... Ja nüüd insert see, mis see pitt oli sulle eile. Persest tuleb sita. Ai, persest tuleb sita vett välja. Kui sa seda beebi kõhu lahtis, siis tõmbad. Sita vett tuleb persest välja. Suvetuur alates 26. juuni kuni 22. juuli. Igal pool üle Vabariigi. Huumoriklubi esimene ühistuur. Arimati ja teised. Tuleb äge. Aitäh poistele, kes sooja tegid. Aitäh poistele, kes sooja tegid. Väga hea. See on tal hea powerplay küll alati. On küll, jah. See on see viimane meid. Ise tahaks ka teha seda, aga ei ole, ei tunne, ei vaibi. No mul ei make sense ka, kui esana peale lähen. Aitäh poistele. Grant, et sa saad seda teha ainult siis, kui sa klausid. Jah, samas sa läks. Ma olen host, aitäh poistele, kes sooja tegid. Noh, bit review. It's the bit review. Ma lootsin, et see jah, mingi prügi komöödi tegemine nagu tekitab sinus mingisugust alandlikkust, aga null. Ei, mul oli just nagu, ma pesin nõusid, ma mõtlesin terve aeg, et see on suht cool. Ja null, noh, null humilityt. Ma nagu svägeriga pesin nõusid, juhu, veipisin, aga tead sa, kui sa nagu see veeaur tuleb, näeb välja nagu veebiaur. Mõtlesin välja, et juud. Ja siis nad olid nagu... Tõmbas veeauru siis. Ma tõmbasin, mis on tervislikum kui veeb tegelikult. Aga ei, ma tegin noh, massive gravity hitte enne, kui ma läksin nõusid pesema. Ja mõnikord ma olin nagu nii läinud, et ma kõndisin oma trammipeatusest way mööda. Tead, kus nagu su siineri muutub väga võõraks, sa oled nagu ma vist kõndisin mööda. Ja siis ta sai aru, et on ainult 30 meetrit kodust. Ma olin alati hiljaks. Siin on nii võõras. Ma olin alati hiljaks ja siis ühe korra ma olin nagu 40 minuti hiljaks, kui oli working holiday pay, ehk topelt palk. Ja siis mu ülemus oli nagu, et
wait, you're late on a public holiday? Ja ma ütlesin, I'm consistently late. Siis ma oleksin piece of shit, kui ma nagu holiday rateiga tulen nagu õigeks ajaks. Mm-hmm. Saad aru? Siis ma näitan, et see oli terve aeg mu võimuses. Mm-hmm. Aga ei olnud. Siis ühe korra tuli mingisugune administraator kööki ja küsis, excuse me, who left the sink running in the bathroom? Kivis peaga sa arvad, noh, ma ei mäleta, on ju, aga 100% mina, on ju. Mm-hmm. Ja siis ma ütlesin talle, et it was me. Ja siis üks teine kolleeg ütles, no, it was me. Nagu mingi veider ajam Spartakus tekis. Ja siis ma lihtsalt, noh, kõik vaatasid, et miks ma nagu üles tunnistasin midagi, mida ma ei teinud. Ma siis ma olin fucking kivis. Jah, tuli jah. Äge. See. Siis inimesed vaatavad seda. No jah, kahjuks. Vaatavad ja kommenteerivad. Kahjuks küll, jah. Cool. Kusetuur. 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 Kusetuur 2023. Kõigi nüüd, vaata, huumoriklubi alt me oleks meid teha nüüd selle jälle need jopskid nüüd ära. Nüüd saab jälle need jopskid, jah. Me oleme lõpuks... jõudnud sinna. Jah. See oleks nagu golden. Ja siis sügistuur on ja inimesed šokeeritud. Aga ei ole ühtegi neist. Ja siis on, sa kunagi ei teadnud, et see, kui sa tahtsid minna, oli jälle need jopskid. See on actually see uus täis nimi. Sa kunagi ei teadnud, et see koht, kui sa tahad minna, on jälle need jopskid. Ja disainer oli üliraskide plakati ära maavutada. aga pärast 14 töötundi. Ja ei, tuuri täis nimi on, et disainer oli see üliraskide plakati ära maavutada. väga meta. A mõtle, kui pitid ise on mega häkk. Aga... ja siis teeme kõik ja siis see mingi üli ja mingi suitsuses keldris inimesed, need, kes päriselt kohal on jõuvad, mõtlevad, et siin on Mitch Hedberg shit, vaata. Ja siis boom, body boom. Ei, full. Ai, teate, mis ainult slapstick. Tead, kui näed, et whoop, banaanikoor. Ainult. ma nii väga igatsesin sinu puudutust. Mitte sinu puudutust, aga sinu puudutamist. sinu puudutamist. nii. ei, tegelikult, noh, ma ei mõelda, ei rääkinud üldse. Ei, aga ma saan aru, see on viga, et mul põlved välja. on küll, jah. Tänne aktiveerub. Tänne mäng kallistada siin praegu. Ega, noh. Tänne nagu see pisike koala, vaata, kes oma ema näeb. home. home. yeah. Oh, shit. See võttis kaua. See oli, et keegi nagu kvaliteet. See oli, et keegi siin on nagu nõudlik. Sellepärast enne ei kutsugi sind. No. Jänkudes. jänkudes. ei kutsu mind jänkudes. Kuhugi õhtusõigil ei saa kutsuda. Ei, reaalselt ühe korra oli Anni või sõbrana, noh, tän full ahistab. Ma ei ahistanud, see oli nagu, see oli süütu flirt. süütu flirt. Ei, siis sitcomi reeglitega talle oli lubatud, et see on tema. Jah, yeah. oh my god. sitcomi reeglit. Mis asjad on sitcomi reeglit? Need on nagu reeglid, mis ei ole päris elus, vaid on... Ma tunnen nagu ta mingi Bang Bassi filmi mees. Ära, see on pitti. Jaa, pitti. Puupadi. Aga võiks olla puupadi tegelikult. Oleks nagu parem. Puupadi. Ei vaata, mis nimi on nagu tere piim? Noh, see võid nõudis aega. Ja kui sa mööda lähed, siis sa ei saa särgi peale. Nagu nii ringi. Puupadi. Märgatud Eestis. Märgatud Eestis mikrofoni. Puupidi. Ja piletid saab ainult uksed blip-ploppide eest. ja, sa pead, need on netis osta. Enne, ei, sa pead enne Island Soundil käima. ja need, mis toimuvad enne Island Soundi, sa pead eelmise aasta klip-kloppi olema varunud. ütleme nii, et me tahame ainult neid ultra-fänne. tahame ainult inimesi, kes... kes ei ole väga suured festivali-fännid, aga väga suured komöödia-fännid. ja kellel festivalil ei raadas kusse, aga...
ütleme, ja nad mõtlesid välja, kuidas puupadi.com kirjutada. Ütleme niimoodi, publikuna... puupadi.org. Ütleme nii, et publikuna nad tajuvad nüanss. Sa saad komöödium peenemaid... peenemaid no selline osasid. Valge krae komööd, jah. Kui te taate, me võime teemasid anda, mille riffid. Teeme väike upload. Aga nüüd olge teem... See on teema... Palun. See on episood. No, esimene. Esimene. Heteroseks. Okei. ei teagi tollest rääkida. Oi, ei teagi mida rääkida. nii palju on olnud seda hetero paugutamist, et oi, oi, oi. Kümneid. kordi. Kümneid kordi. Järgmine või? Ei, oota, oota. Ei, see on rippu läbi. Ei, no, ei, on isegi no, Melbourne'is sa ei tohi öeldagi seda sõna. Kui ruttu jo... tän neeger laval ütles? Oh my god, ära isegi. Ta lendas nagu live ja ütles... Lennujaamast otse maigile. Nõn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 
näe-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 
oh my , saaks pidanud Estonian Invasionit nägema . tea , meil oli off the rails . ei , see oli väga hea , me võtsime , iga kord võtsime mingi local guy ka . ei , meil oli väga hea riff seal . ja siis ütlesid , et palun tassi . palun tassi , tule tee midagi . ei , no minu Melfi show oli natukene nagu noh . no ütleme , et noh , host oli nagu 10 minutit peale show algust kohale . otsenõudekas . otsenõudekas . Full tiltis . Läks peale , ladies and gentlemen . mul on video sellest hetkest , kui Dan peale läks ja kogu see asi on väga-väga naljakas . ta oli päris naljakas tegelikult küll , jah . lihtsalt see energia , millega ta nagu tuli ja kogu mis, see . mis kuradi KGB sahtel sul on minust The Folders . ei vaata , ja Dan , sinust oligi vahepeal Truman Show Eestis . mis kuradi spioonid sul on igal Austraalia show'l , ei kuule , sa olid noh , back'is , laval , igal pool kaamera mis sa tahad öelda sellega ? et sa võiksid osta hoopis peegli . jah , mul on teie Berti show'st on ka hästi palju videosid . aga kummas show'st ? palun ütle , et esimene . teine show . ühest , mis ei läinud väga hästi . teine show . tegelikult ma ei ütle praegu midagi ära , võib-olla võis olla esimeses ka , ma ei tea . üks inimene teeb videot ja siis ta küsib nagu , see oli väga naljakas , kuidagi ta küsis nagu kõva häälega nagu teiste inimeste kõrvalt , et mis asja või nagu mingi . see pidi olema teine show , teine oli raskem . teine oli väga raske . teine oli raske . no häbi oli raha vastu võtta . aga . no ma ei läheks nii kaugele ei no . inimesed said ikkagi elamuse . ei no ei, vaata . täielik elamus . vaata , ma olen su tundi kuulnud väga palju , aga ma ei mäleta , et su closer'i lõpus oli palun vabandust . ei olnud . ei olnud , ei olnud , tegelikult oli väga . see ei olnud nii hull . tegelikult komöödiline hüperpool . see ei olnud nüüd , ma räägin pissile . käi pissi ka . viska riffe . viska riffe , see on nii agressiv . viska teema , viska teema , sa viskad riffid . noh , aga vaata tulemus . Davai , kokaiin . staatus , kui su nime öeldakse täisnimena . seda küll jah . Dan , sa oled vist Roger , aga ta on Tauri küla . Tauri küla . Tauri küla . jaa . mõtle , mitut inimest sa veel tead , kes on . Sander Õigus . ei ole . ei , aga sinuga tuleks see seda tegema , et oligi , siis saad mingi , mis asi , siis nad ütlevad õigus . mäletad seal kuskil pitsa ja kohas ? kuuendas klassis ütlesin , meil oli üks nagu praktikant , mingi noor tüüp , mingi kitarriga pedofiil ja siis vend . okei , väga huvitav intro . üldse ei ole mürki täis . sul on mingi kitarriga pedofiil . siis see vend ütles mulle ka mingi , noh , sama esimene päev , mingi kolmas kord ütles mulle õigus jah . ja siis kuuenda klassi Sander ütles sulle kõva häälega üle klassi , mine perse . ja siis ta rohkem ei olnud õigus jah . mul oli küll paar pahandust , aga . ütleme nii , et sul . mis oli , tõmba perse , see uus . Ja. Ütleme nii , et sul jäi õigust ülegi . õigust jäi ülegi . üle . The crowd don't lie . The crowd don't lie . The crowd don't lie . Ball don't lie . vaata , praegu ei oleks . Hips don't lie . vaata , praegu ei oleks publikut , mul oleks mund vihus , vaata , aga . ma ei tea . Kui sa viskad riffe , siis vaata , pane nagu kokaiin , aga pane mingi omadussõna ka ette . lihtsalt mitte sõna , vaid et nagu noh . Anna, kollane kokaiin . kollane kokaiin , vaata , Tais on kouk väga odav . ja sa peaksid ise kokku panema siit , et see on noh , see Tai kouk on . ma lähen räägin telefoni . oota , pissi pausi . Tai . aga las olla tänu nagu see . aa , tuleb teemasid jah ? jaa . no võta , pane . omadussõnaga .
nii , ma olen valmis . omad sõna , nimisõna mm. . Rõve Tän . Rõve Tän . ma ei tea , kust alustadagi , mees . ma ei tea , kust , sest Rõve Tän , mul tuleb nii palju lugusid pähe . alusta esimesest . okei okay, , ma tean , ma kombineerin . Coke , kollane Coke ja Rõve Tän . Mu sünnipäevaks , mu veits , ma ei teinud tegelikult nagu nii tihti , sünn , tähtpäevad , sünnipäev , pühapäev . ja olin ööklubis . ja mul ei ole kunagi , ma nagu olin ühe suhtes , kus puuduvad pardlid , tal oli full , tead , kaenlaugud karvased , kõik oli , aga ma läksin sinna no, ikka sisse nagu trühvlipõrsas , vaata . tead , kui sa pead oma no, nagu tonsili tagant kuumema karva , vaata niimoodi välja korjama . ma tegin nagu eestlastele pigem maine head kui kahju , olles Austraalias . järgmine küsimus . küsimus või ? tahad küsimust või ? või sa tahad sõna või ? aa , okei , õigus , see ei ole intervjuu . ütle , mis tahad . A Le Coq . Lihtsalt ootame , kui nüüd tuled tagasi . lihtsalt ootame . Ma pean minema 15 minutit pärast alla telksi järgi , kui keegi äkki ei viitsi . mis telks ? appi tulla . Ma toon oma vana teleka siia , sest siis kui , ma ei tea , tahab mingit sporti vaadata või mida iganes , siis on mingi . et sa teedki vaikselt seda oma korteriks ? ei , ma teen seda teie jaoks kasutatavaks kohaks sellest sitaaugust , mis enne oli . okei , okei . aga siin on kuidagi , kuidagi vabam õhk on siin küll , kui . jah , sest me küürisime siit mingi nii palju sitta põrandalt ära oh, . kui sa siia vaiba alla vaatad , see on nüüd valge , see oli enne pruun . tegelikult ma osadele save isin nagu . sa võinud küsida . oleks võinud jah . vabandust , kas te hoidsite seda mustust millegi jaoks ? jah , hoidsin küll , see on hea liim , mida nuusutada paberkotist . ja me pesime isegi seinad ära ja kõik asjad . värvisite seinad ära ? ei , pesime . sest nad olid ilusad valged , jälle taaskord pruuni all . Need švammid panite ka pessu või ? ei . pesemata švammid see heli ei pääse . mul on nii hea meel näha , et midagi ei ole muutunud . Thanks . mul on hea meel näha , et palju on muutunud . me oleme Yin ja Tän . too uus teema , pesemata švammid . sa ei saa nagu paluda , et ma teen riffi , kui ma just tegin nagu parima võimaliku riffi sellest . miks peaks inimene ostma väikse teleka ? Sest ta on väike kodu . vastavuses toa suurusega . jah . mis see suhe on ? 1:13 . kui palju peab olema telekaid ? Inimeste kohta . aitäh . jaa . ei , või sul . Need on väga head pressiküsimused . väga head pressiküsimused , nii jätka . see on see , kui reporter tuli , vaata pärast seda , pärast mingit mängu , see sportlaste pressikonverents mm , -hmm. aga ta ei vaatanud mängu . siis ta peab lihtsalt küsima , et ja veel juhtus mingi nagu pöörane asi ka , vaata see tüüp lõi peaga kellegi teise surnuks  ja siis kõigil on käed püsti , mina . ja siis see vend saab küsimuse ja siis tal on see mingi , ma ei teagi , mis siis , mis suvel . ei , kuidas sa tunned , kas sinu fännid inspireerivad sind ? no mingi täielik softball . äge keha . äge keha . äge tuur . äge suvetuur . seda ma tahtsingi , vittu , kus mu märkmik on , seda ma tahtsingi panna sinna influencer ite või sinna life coach'ide bitti sisse . ei , need ilmselged asjad , vaata mm. . et see , kuidas see vend vaatab , kui sa paned käe siit ja siit ja siis hakkad , siis sa avad , nagu sa hõõrud oma munni , et karta on . Yeah. nagu karta on , et aga see on esimese asi , mida ma õppisin nagu , on see , et see nii on hea . aga kas , kui sa asjad korda panid pihku , kas su tehnika oli nagu ideaalne mm. ? ma tegin seda . aa , sa tegid indiaanlase lõket ? Oh my god , sul nagu on terve endist mõnda . Healthy . aga kas sa nagu tulid ka , kui sa nii tegid ? kui vana sa olid ? kui vana sa olid ? Buckets . Buckets . ma ei taha öelda .
17. Ma ei taha öelda. Ta on 17. No, seda. Pihvile tisside peale niimoodi. Mul oli alguses. Ei, see on kõnel. Ei, aga see on full rogebiga nügas nurkade peale. Lõpus. Ei, mul oli... Ei, aga mis on nüüd personal preference? No? Siis ma alguses tegin, noh, kahe sõrmega. nagu sa oleks mingi suur kliitus, vaata. Kahe sest sa teed kliitust, et tead kõnel. Niimoodi. Tais, jah. See on nii kaua massaasis olnud. Sa ei teagi, mõike päris naine välja. Ei, ma saad aru, ma olin tailab nii lõõgastunud, et ma olen ratastoolis. see, oo seda üllatus, kui Dan märkab, et Eesti biffidel ei olegi Tinderis nagu kotte ja liist. No, eks seal seda lippu ei ole? Nime kõrval. Aja, siis mul tegin kahe sõrmega. Kuni mul üks sõber, jõhvist üks sõber vaat, kuule, tule näita, ma teen sulle. Ja siis ta näitas, kuidas nagu õige, ma olin nagu, holy shit, see on nagu the best, kui keegi teinud. Ja, me oleme kõik seda pitti kuulnud. Ja minul võib ka lõbus olla. Me olime kõik eile üks kõiges. Ja minul võib ka lõbus olla. Ja eelmise suvetuuril. Ja üle eelmise suvetuuril. Võid, kuidas sa pani sokid plätude peale, sest, no, okei. Okay. Ei, no sa oled ka üldse golfi auto rangutan nagu. Golfi auto. Üldse aru saad. Sain golfi autoga sõita. See oligi see. Sa sõitsid golfi autoga, kes Dan saatis meile selle, kus see rangutan sõidab golfi autoga. See oli naljak. Ei, me naersime. See oli naljak. Meil oli ka, kui me olime sõpradega isepärast jahi. Ja siis mis loomi? Ja siis ma ei tahtnud seda sital käia. Killip? Nagu jahis, jah. Ja, aga noh, need, kuna tuult ei olnud, siis me tulime selle päramootoriga 5,5 sõlme. Ja mulle mund juvaks selle heli peal. Ja siis Märdo näitas, et tal on praegu kaka, nagu seda näitas sõike meem, on kus, mis loom see on, lehmest või? Vaatab nagu august välja, siis all on tekst on bonjour. Ei, see on mingi muu loom. Tead seda... Jääkaru või midagi. Aga noh, see bonjour. Tead seda lehme, kes... Sa näitan selle, see on tegelikult. Hästi palju heina varastas üks karjaloom, kelle nimi oli Johanna-Maria Lehme. Vaata... Miks sa flirtid selle püksi juuredi nööbiga? Mida sa teed? Sa nagu ootad... Kui oligi jääkaru. Nii hot. Oi, jah. Jaa, aga nüüd see... Bonjour! Fuck! Ta on päris hea. Et kui sise nalju nagu see... Bonjour! Aga nüüd see on nii hull sita häda, et ta kaka on nagu niimoodi. Ma võin ka meil. Jaa. Näite ka. Bonjour! Bonjour! Hea osa, täna on hea osa. Täna on nii vähe vaja. Tänavast meeme näitame. Täna on hea osa. Täna on väga hea osa. Sassi ütles, et line-upiga on ka fine. Ah, it's fine, jah. Fine. No, ta teeb nagu soolot. Ütles selles mõttes. Aga... Hästi halb inimene. Mul on väga hea meel olla tagasi. Aga saad aru, üliveitor oli 7 kuud oli naussis ja keegi jäänud kordagi, et ma olen halb inimene. Mida vittu? Kõik nagu tööd pritsis peale ja sain mõt kuusi võimalusi. Mida vittu? Ma olen see, et tõred ei tea või? Samas sa ütlesid, vaata, seal ühe naljaka asja Fergusile, vaata. No. See vaata, et... ma sõid... I keep having more fun, my set keeps getting stronger, but I get booked in shitter gigs. What's going on? Jah. Aga päris, what's going on? Ei, aga see oli room crusher. Ma küsin endiselt seda. The fuck is going on? What's going on? See on seotud süüksusega. Ei ole. Sa tead neid koomikuid, keda võetakse tuurile kaasa, sest setid on sita, aga on fun hang. Sa oled nagu see, et iga kord on see sisemine vestlus, et nagu see on nii suur probleem, pluss takko on ju, ja see on nagu... takko! Ei, see takko on ta peal. Seal on nii palju asju, aga siin tirega ta on naljakas, vaata. Et kuna komeedis pidid nagu pitid... Undisputed. Undisputed. Aga jah, mul on see aasta... Tub sel diivani vahele. See aasta ma otsustasin ka, ma ostan sulle firma kuludes ühe tekstiilist päris nagu koti, millel on niimoodi lukk ja niimoodi. Ja siis sa
sul on selline piiratud ala. See kus teel päev selle päev. Piiratud ala, kuhu sa pead oma asjad ära mahutama. Tead, mina mõtlesin, ma ostan sulle õlle ja küsin, kuidas sul sõber ka läinud on? Kuradi lõdis madu. Lõdis madu? Jah. Või viie minuti pärast pean minema korra. Kus sa lähed? Pean parklast telekale. Aga kas see televisioon... Parklast telekale? Kas see on multicolor television? In real time! Over 52 colors! In real time! Kas sinu universumis me eks üldse eksisteerime? Me oleme NPC. Ei, nagu 0101011101. Kui me ei ole koos, siis meie elud lähevad ka edasi. Et me ei nagu ei poweri down, vaata, kuni sina jälle tuleb. Ei, saad aru, kui ma lähen nagu niimoodi, siin ei ole. Siin ei ole praegu. Nagu CPU ei tegele sinuga praegu. Ja graafikakaart läks tööle, tagasi. Et seda soengut renderida. Ja, see kuradi Rade on 2023. See expansionis. See on kuradi expansion back here. Yeah, just oli see. Repackage, workshop. Repack. See käib nii. Me teeme komeed. Fucking George Washington. Huumoriklubid. Liidia Koidula rahada. Läheb kinni enne kui jõua moodi. Samamoodi kiir teele ja tagasi. See on nagu... Next destination, Riff City! Beep, beep! Get out the way, hacks! Ooh, we're going to Riff City! Population, like 4. Population, mingi 4. Mingi 4 inimest. See on väike, aga tubli linn. Kas sa tahad, ma seletan sulle Rogeri nalja ka enam? Dissect. Ta tegi ühe klassikilise Andres Kalle sellele, et kuidas see vaata, kuidas sa bitte teed, on nagu see, tead küll see, et kiirendus rajale ja siis otsa kraavi. Me teeme firmat samamoodi. Jah. Alguses ei saa vedama, lõpus ei saa vidama. Kuristlikust alla. Vaata, kui ta ei saa aru, aga ta viskab sul uue. See on aati, jah. Ära ütle tai. Busy times. Busy times. No, samamoodi, vaata. And the living is easy. Bopi, bop, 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 bop. Suve tuur. 2023. Kusetuur. Kusetuur. Ära, meil branding on oluline. Prügi haiseb kuuma ilmaga. Uus tuur. 2023. Soe prügi haiseb kuuma ilmaga. Kusetuur. Mikrofoni aga väike longs. Pumpin mic. Ja üks suur long. Tänni kogu Austraalia kõimus oli pumpin pumps. Ma arvan, et sa arvad liiga hästi minust. Et ma nii tihti sain lubada seda. Ma arvan sinust täpselt õigesti. Ja ma arvan, et sa oled väga tähelepanelik inimene. Ei. Kuidas sa mind rösti? Kui ma võtan omaks. Ei. Jaa. Noh. Vaata, prostitutsioon on kindlalt Shades of Grey. See on nagu Shades of Grey. Moraalselt see on Shades of Grey. See on musti. See vajas natuke mingi väikest sisse juhatus praegu. See on midagi liiga... Aga pihumassaaž on päris mustvalge. Kui sa saad käia nagu... Milles see nägid? Et litse keppis. Ei, ma ei keppin litse. Ma armatsesin. Tegelikult see oli päris näinakas. Kui me jõudsime Aussi, siis esimene kolm nädalat täna oli mingi, et peaks võibolla selle bifi ka kaasa kutsuma, pileti ostma, mis on nagu naljakas, sest nagu tän magas tiimine. Pean ära käima. Jah. Kus sa viitsiks? Ei, mul on... Telekas, jah. Saad aru, et... Mul oli... Tule pulti. Tule pulti. Tule pulti. God damn. Mul on meiki.
ära üldse noh . võta , võta . kodinad . ei , samas , no see on väike ruum , keegi ei varasta ära . aga jah . huumoriklubi . huumoriklubi . veip . juba varas . väga hea . mingeid suveüritusi proovida ? Kuhu soovitaks minna või ? jaa , mis sa soovitad ? Maal saunas . Maal saunas ? see on nagu üritussari ? ei , igaüks võib teha ja . aa , lihtsalt . Ja piletit ei ole põhimõtteliselt , et sauna . kas sa lähed Tauri sinna , või no kas te lähete koos seda Tiitu ja Teetu Tauri sinna õue ka tegema ? Ma ei tea , ma kuulsin jah , et mingi üritus toimub seal jah . aga kas ? vaatame jah . mingi , ai see on nagu sükrus . mingid lõhnad on . Need lõhnad on mm. , väga hea , väga hea . siis me . midagi lõhnab . see veip . Veip lõhnab . Veip . kus ? siis sul on hirm seal ees . see veits maitseb nagu veisi . ausalt ei , seal ei ole üldse vist või ? jaa , ma ei saa , mul ei , ma ei saa , mul hakkab pea ringi käima , ma olen noh . Hendrik hakkas nõrk. Austraalias suitsetama . on nõrk jah , ma ei saa . ainus inimene ajaloos . tavaliselt suitsu või ? ühte , ma ei saa üldse tubakat . $50 pakk . mul on kõik asjad , aga saad aru see . $50 pakk . Dan ostis mingi selle tubaka või Niko vaba . ma proovisin toda oh, . see oli nii rõve tüüd . mul oli järgmine päev seda paha . see maitses nagu mingi Thai vibe . kuidas nagu nikotiini vaba on ebatervislikum ? kas on ? Fuck , dude , see maitses nagu sa , Roger ütles , see maitses nagu sa teedki seda patarei vedelikku yeah. . et otse . see tõmbab nagu otse patarei . et nagu patarei otsa on huulik pandud lihtsalt . aku hape . siin ei ole nikotiini yeah. . aga see maitseb nagu perseauk . tead , see on nagu patarei otse maitse või ? Patareil ei ole perseauku maitset . no okei okay, , võib-olla sa sööd mingi häid . ma ei tea , ma ei ole kunagi patareid . sa sõid hambatikuga neid nagu mingi peenel bufeel . ma sõin nagu sigakünast . Parasjoonak . Parasjoonak . kuidas on , siinpool on veits crazy'm onju ? on , hakkasid ju kõik . see on ikka nagu . sa oled crazy'd . This is how the magic happens . This is how the magic happens . see on ka hea , et ei saa aru ka , mis kell on . aa ei , midagi ei saa aru . meil pole öelnud enam , kui kaua me rääkinud oleme siin . Full deliriumis alati ja siis vaatad , nice . tugev 25 . ja siis vaatad , jälle 59 minutit tehtud , sai linnuki kirja , sai , vestlesime selle kuu Rogeriga vestlemise tehtud . ja nüüd tagasi . aga ma tundsin küll , et mu nagu see aeg , kui me ei teinud episoodi , vaata mentaalselt ma olin nagu nii palju tugevam . no nii palju lihtsam oli . aga vaata , tõusidki ära , sul ongi vaja seda . Ja. Vahepeal . väikest parasjoonakut . väikest parasjoonak . kusjuures ma kuulsin kuskilt mingitelt linnukestelt , et selle aasta huumoriklubi suvetuuril on oodata comeback'i Ninjago'l . ma ei tea , kes ma kuulsin . kes Ninjago on ? ta oli mingi aasta suvetuuril oli üks ninja , kes meid nagu jälitas . jah . ma olen kuulnud , et ta . ta oli vist tugevalt koroonas vahel . ma olen kuulnud , et ta ei , ma olen kuulnud , et ta pole isegi elavate kirjas enam . mingi legend . jaa , aga mingi . kuigi teda on nähtud . mingi kaja käib , et ta tuleb nüüd tagasi , see suvetuur . kõigil on munni näitab . huvitav , kus ta . kui kellelgi on vaja kuskil munni näha , siis ära karda . Ninjago on siin . mis venjudel ta käib tavaliselt ? kõigi suvetuuri venjades iga õhtu . aga ta tegi väikse appearance'i juba Perthis . Perth . ta oli minu show'd tulnud kummitama . et Ninjago oli Perthis või ? tere , jälle magasin maha , ma olin poes kuskil . sa olid kuskil ära , aga me tegime mingi fännipildi Ninjagoga . jama . ei tea jah . kotid olid väljas . ma ei jõua ära oodata , kuni Sander . ma ei ole pilti saanud veel . sa , küll see tuleb , ma arvan oh, . kuule , saad aru , mis mees või ? sa olid Perthis pärast sul seda Essot show'd . mäletad see pilt , mida Ninjago tegi koos selle ühe Biffiga ukuleele ees kunagi ? kus yeah. tal olid kotid nagu olid väljas ja see on Instagramis üleval yeah. . seesama Biff . nüüd mingi
palju see see sama Biff nüüd mingi 6 aastat hiljem Perthis, ta on nüüd 19 ja ja tegime sama pildi koos. Aha, sina ja tema. No mina, noh, teesklesin, ma olen Ninjago korraks. Kus Ninjago on oma Instagrami profiil ka või? Jaa. Jaa, mullet perks. Mullet perks. Aga no relation minu. Tegelikult sa võiksid teha Ninjago page'i ka või noh, aga Ninjago page. Aga kes iganes follow-up, ma ei mäleta selle parooli. Ninjago ei mäleta. Jaa, sa oled nagu Peter Parker, sa lihtsalt käid pildistamas Ninjagot. Peter Parker. Peter Parker. Pildistad. Sa lihtsalt pildistad Ninjagot. Ja siis kõik nagu minu õhtulehte neid pilte, nad on nagu me ei ole huvitatud. Mida me teeme, ta on mull väljas ja mask peas. See on ülirassistlik karakter. See ei ole isegi naljakas. Ja ma olen nagu 50 euri. 50 euri või ma viin Delfile. Ja on nagu okei. Okay. 30. Sa oled müüd. Müüdud. Ja lähen ostan grammi savu. Ja mask päeva. Mul võib see ärimudel. Ma tahaks tänni mingisugust financial excelit näha. Ah, see on rohkem nagu helsel. Ma jõua oodata, kuni Sander jõud tagasi siia. 52 colors! Multicolored television! In real time! Kus mannakse? Mis asi? Televisioon. Ah, see on see... Lakke või? Ei, see on VR brillid. See on VR brillid aga. Jaa, ma nägin jah mingisugused... Aga mingid ülikallid vist pidid oma või? 3 tonniga midagi ikka või? Päris tõsine summa juba. Aga sul on mingid või? Mul ei ole mitte ühtegi. Oma sugulasel on ühed. Aga oled veits VR fan või? Jaa. Tõi. Pigem... Selles mõttes, et nagu artificial... Artificial intelligence. See on ka olemas. Et see teeb ka imeid. Yeah. Ei, tähendab, ma mõtlen seda nagu virtual reality on ainu ja siis on see artificial reality on. Ja see, et sa saad muuta nagu kõike ümbrust või mingid asju või? Jah, et sa näed nagu liigud ruumis ringi, sätid kuredi, ma ei tea, neid valgusid siit prillid peas või siis lood endale mingisuguse kontori. Lambist istud, ei, selle võrk iige peal näiteks kiigud, lood endale kontori, virtuaalse nii-öelda, 3 ekraani, ajad oma asju. See päris, mulle alumise korvese naaber siin Eestis on aktiv fotograf, siis ta tegi korona ajal, tegi VR-i Olavi sõna anda nimi, shout out, väga ilu, maitsekaid fotosid teeb, ja siis tema tegi endal virtuaal näituse nagu. Nii niimoodi, et sa saad, lähed VR-pildis, sa saad käid ja siis sa saad tema nüüd. Kuule, kes see meie Sky fotograaf oli? Madis Sinive? Nii, mis? Suur aitäh, Madis Sinive. Väga andekas fotograaf. Shoutout. On teinud meie fotod, mida ma olen kasutanud. Oleme erinevatel plakatitel. Ja Hendrik peab maksma talle. Ilma kreditit andmata. Estonian Invasion. Elupäästu olid need fotod, mille härra Sinive tegi. Nii et shoutout. Madis. Madis Sinive. Sky.ee. Sky.ee. Hommikusöögi programm. ta ütleb seal hommikusöögi osakonna. Kas see on köök? Aga see eks päris naljakas, kui Sander läks praegu full ära lihtsalt. Nagu kaiksiga. Jäeti sinulist siia. No vaata, nali peab olema ootamatu. Mina saingi niimoodi aru, jah. Sa sai ikka üle. Äkki ta läks su vennaga suksutama. Suksutama? Mis sul? No see on laste podcast ikka. PG-12. See jänkud. Pi tähendab PG-12. Pikkes jänkud. Noh, tema osa. Või teagi. Ootame, kui nüüd tuleb, siis vaatame, kas saame pikemalt teha. Aga ma ikka poole tunni pärast teha. Vähem kui poole tunni pärast. Aga lahendab ära ikka. Kus on Maik? Hiiu pubi. Mis sa pärast teed? Mul ongi see, et... Ma olen turu peal. Ma olen ostanud tomateid ja... Mis turu see? Maasikaid ja... Ma seal Tais käisin ka turu peal. Yeah. Ossin skorpioni. Yeah. Oota, ja sai... Aga mis turu sa käid? Balti. Jah. Näiteks. See on tegelikult siin lähedel, see on hea. Kui sa soovid, et mul on parem, siis ma olen sinna. Nõmme turg on minu nimik.
see on kaugel, kaugel. See on sita koha peal sinu jaoks. Aga see on hästi mõnus atmosfär. Mingi päev vaba aeg on, sõida autoga sinna. Relax. Või üldse jala. Või üldse jala. Ühistranspordiga. See on väga mõnus. Teed väikse saiakes. Ma käin seal. Loen raamatut vahepeal. Väga mõnus. Ootad kurki. Kurki? Mis? Kurgid on. Mul on, üks, mul on oma kurgi vend seal. Jäi päriselt. Käin kogu aeg. Anna mulle kontakt. Panid talle. Jah, ma olin näinud, kus ta boks on. Panid talle raha taskusse. Raha tasku. Raha tasku. Loed raamatut. Aga tal on päris head kurgid ja soolakurgid. Sööd neid tervena. Läbi mälumata. Raha taskusse. Aitäh. Luunja. Ei, mitte luunja. Väike luunja kurk. Luunja kurki saab siit turu pealt. Vaevalt. Ei, ma ei saa. Kõigil on omad kurgid värgid. Ikka oma kurk. Kurgid värgid särgid. Kurgid. No nii, see on ikka tõsine telekus. Oh, oh, see ongi multicolor television. Kuhu ta läheb muidu? Ma ei tea, mingi laua peal äkki sinna tuppa. Miks seina peale panema? See on leedi ja lontus, see leedi soeng on. Ta ei tea minna siin. Moriklubi! Sa arvasid, et me jätame katki siin. Tegite midagi sisulist vähem. Tegime küll, väga hea trefi. Ei, ma eeldan, see tundus palju parem komba kui see, mis meil on. Sa oled väga liiga kriitiline. Yeah. Minu meelest meil on väga lõbus olnud. Hinga korraks. Sul on see Adidas logo shortside peal. Ei ole. Mõtlesin äge, et tu oleks vaad, kui sa teed kottidele sellise, et ühe kotti peal algab see Adi logo ja teise peal läheb edasi. Kui mis vahepeal juhtus? Sa näed Sandrit ja sul on lihtsalt aju lükkab kokku. Siis ma hakkan kottidest mõtlema. Kottidest. Kottidest. See on see. Ma olen hea kõrdi huumoriklubi pool venelane. Pool eestlane, pool vainlane. See ma olen. Puupadi, puupadi. Puupadi, puupadi. Kas me peaks mingid rongi aegu vaatama? Jah. Me seal... See hakkab mingi poole tunni pärast umbes või? 25 pärast. Meie käes on tegelikult mikrofon ka. Vaata see SM58. Aa, päriselt või? No, nad saavad Essa poole teha tolle kehvema maikiga ka. Seal on mingi kehvem mik. Okei. Aga SM... SM on nagu meie käes. Väga äge. Teiseks pooleks, heli korda. No. Tead, mida SM tähendab? No. Ma küsin päriselt, tead või? Ei. SM58. Ma ootan, kui nii see ära kirjutad. Ei, räägi. Ei, ma ootan, kui nii see ära kirjutad. See väärib täpselt nii palju mu tähelepanu. SM58 on sound microphone 58. Rick Rain a Goo või? On või? Fuck. 1857 aga peaks äkki minema või? Koomisid pinnime rongi peale. Eegi see üks ka nii või? Tegelikult jah. Jõuab äkki enne. Ja... Persse spritsib sita vett. Tead, selle poliitiku jutu peale persest voolab sita vett. 1917 on ka variant, aga see on äkki liiga ilja juba. See on pärast poolt seal. Ja kõik meie kuriteod on salvestatud. Seda küll, jah. Ja? Suur aitäh, et vaatasite meie esimese hooaja esimest episoodi. Väike sõengude rebranding. Huumori klubi see nii kuni veel on. Huumori klubi. Teeme väikse päris plugi ka, mis sa alguses panna. Ah, sa tahad seda oma seda järgmist tundi promoda? Kused huumori 2020. Minu 8. ei rääkinudki. See on küll vertikaalne lõpmatus. Väga hea. Ah, juba announced või? Te kuulsite seda siit esimesena. Vertikaalne lõpmatus. See tund kestab igavesti. Ei, sest... nagu, millal see läbi saab? Ei, oli plakatil kirjas. Panengi algus 19 kuni külge 8. Tän mingi pifiga seal rõdu esirjal tatti panema, sest tõra, millal see läbi saab. Ei, Tän on jumala kaval, et kuule, paneme show lõpuni tatti. Siis ma saan igavesti tatti panna. They keep on riffing. The best blue balls to have.
kallid jänkud , tulge vaatama meid 26. juunil , ma ei tea , miks ma räägin nagu Henn Põlluaas Riigikogu asespiikrina . kallid jänkud , tuleme vaatama . Thanks , mees , ma lootsin . Miks nii kleeb ? Ma olen närvis . miks ? Noh , ma tahan nagu häid riffe teha . ma hoolin . kallid jänkud . suvetuur . käisime Uudo Sepa live'il , onju . parimad sõbrad . Olime pärast mingit minu show'd kuskil Lõuna-Eestis , läksime Mähma Karli ja Ardoga ja siis mingi hetk , Helmi oli ka , ja siis mingi hetk otsustasime , et lähme linna endises Cheersis , nüüd Lutsiferis on Uudo Sepa live . väga naljakas nimi . ja siis , kas see on nagu Lucifer või ta ongi nagu Lutsifer ? Lutsifer , ta on Lutsifer . Ja siis läksime sisse , siis mingi laps müüs pileteid , onju . ja siis seal oli , enne meid oli 4 inimest . ja 2 olid juba selles full tektoonikus , vaata . ja siis uts killis nagu retsis 7 inimese ees nagu rämedalt retsis . aga meil kogu teema oli see , et lähme nagu sinna , et me tahtsime Uudo sauna kutsuda . peseme utsi puhtaks , vaata . ja siis see Ardo Lain , et kui teil mänekas küsib , aga et miks te Uudot nagu sauna tahate viia , et siis ütleme talle , no kurat , vaata , uts leemendab ju . viimase 8 kuu highlight on see , et uts leemendab . see on hea lõpp , see on hea lõpp . kallid jänkud , suvetuur 2023 , 26. juuni kuni 22. juuli , igal pool üle vabariigi , line-up'is Sander Õigus , Roger Andre , mina , Ari Mati , Mikael Meemaa , Ardo Arsberg , Karl-Alari Varma . huumoriklubi ja kõik info huumoriklubi.ee ja näeme suvetuuril . ja kes esimeses reas on , siis nemad näevad Märt Avandit ka võib-olla . võike Märt Avandi . ja aitäh , et tulite ja näeme suvetuuril . miks magan jälle diivani peal , miks magan jälle ma diivani peal , miks magan jälle diivani peal , miks magan jälle ma diivani peal , miks magan jälle miks magan jälle ma